Kujutame ette maakodu, kuhu saaks panna diiselskavoliini köögi. Mina mõtlen siis ka kohe kardinate peale. Läheme räägime juttu Reet Reinokiga Reeda kardinatest ja vaatame, milliseid soovitusi jagab tema suvisteks aknakatete lahendusteks. Kodusaates me oleme juba mitmed nädalad olnud tegelikult mõtetega suves ja eks inimesed ongi juba kodudes mõtlema suvele sellepärast, et õues on juba ilus ja soe. Suvekodude sisustamise puhul on ju väga tähtis just kangad ja tekstiilid, et kuidas neid valida ja kuidas valida tekstiile akende, et noh, Reeda kardinad on kindlasti üks koht, kus alati leiab lahendused, aga Reet, mida sina soovitaksid, kui on suvekodusse kardinate valimine? Mida valida või kuidas leida nende sadade valikute seast? No ma arvan, et üks määravamaid on selle suvekodu või maakodu asukoht. Kas sul on kõrval kohe keegi või sa saad olla natukene eraldi metsa vahel, kus ei ole vaja õhtuti väga kedagi varjata, et siis ta kanga võib panna lihtsalt kaunistuseks ja ta teeb õdusemaks, kui on ikkagi kanga materjalega kasutatud. Et päris paljas aken on nagu liiga alasti. Ja mida võib kasutada, kas siis lihtsalt isegi roomakardinad või paar pikkust kõrval või lihtsalt pool läbipaistev tüllimoodi, nagu siin on pitsi efektiga või siis päris pitse või käsitööpitse, kõiki asju saab kasutada. No pits kindlasti sobib alati suvekodusse, et selline romantiline ja roheluse keskel ideaalne valik tegelikult. Ja ma saan aru, et pitse ongi tegelikult väga suur ja lai valik, et enam ei olegi ainult vanaema kootud pits, vaid nüüd on ka poluester pitsid, mis on väga ilusad välja tegelikult. Ja üldse nende kasutusala on mitmekesine. Kas paned nad roomakardinaks saab vormistada või siis veel tavalise, kas mingi puuvillane riie juurde panna, et siis on päris mitmeid võimalusi on selleks. Samas käsitööpitsi on teil ka siin ime ilusat, et see on tõesti Eestimaal heegeldatud, saan aru. Jaa, see on meil üks noor ema, kes kodus lastega on, sest tal on palju vaba aega ja natukene taskuraha teenida, siis ta tellimustöödena heegeldab ime ilusat pitse. Aga veel, mis sorti kardinad võiksid maakodusse olla teema, kas mis materjalidest, kas see võiks olla midagi lillelist, midagi mustrilist või pigem ühevärviline? Eks see kõik oleneb, eks ole? Tegelikult see eeldab, milline interjöör kodus on, aga sobivad nii lillelised, triibulised, igasugused ja muidugi hästi palju ka linaseid kangaid. Ja tänapäeval on ka võrdlemisi palju valmistatakse selliseid kangaid, mis vaatad peale, ta on nagu linane, aga tegelikult ta on ka poluestri sisaldusega väga suur, aga tema hooldus on seal juures väga lihtne. Linane kangas ta kortsub, tõmbab kokku, aga keda see ei häiri, siis miks mitte. Aga kui nüüd on ikkagi vaja aknaid pimendada, ja võibolla soov on magada pimedas, paljud inimesed võibolla ei saa meie valgete suvede puhul üldse hästi magada. Et millised võimalused siin on? No siin on ka päris palju on firma Teeliuselt nii dimmout kui blackout täis pimendavad ja dimmout, mis 80% pimendavad, et on ka selliseid päris nelised tugeva moodi nagu vakslu, mis hotellides kasutatakse, see on 100% pimendav. Nagu muud kardinad ei olegi vaja, siis lihtsalt päevad tükkad ära ja õhtul ette jälle üheseks. Ja neid saab ju ka alati kombineerida, et saab ju panna selle pimendava kardinakna ette ja samas ka midagi pehmemat langevat. Variante tegelikult on palju. Aga teine selline suur teema tegelikult on tänapäeval hoopis kanga seina panemine, nagu siis tapeedina kasutamine. Ja meil on siin paaris kohas, me proovisime seda. Üks on prantsuse stoffe kangas, puuvill, ka poluestri sisaldusega ja teine samuti, mis on lihtsalt selline retro kangad, mis on päris huvitavad. Teda saab ka mööblile kasutada, et saab ka katta kas toolid või mis seal
kuhu sobib. Kuidas see seina panemine käib? Pannakse tavalise seinaliimiga, mis sobib kangastele ja samamoodi harjaga ilusti nagu umbes tapeeti. Natukene raskem on muidugi panna seina kui tapeeti, aga kes on profid, nende käes see läheb väga libedalt. Ja need kanga nagu ääred või kandid olite ka toredasti siin enda salongis. No need oleme vormistanud ja mööbli paelaga, sest muidu see äär ei jää ilus. Või siis panna puuliist või mingi iluliistuga või vastavalt, kuidas ta interjööri saab. No minu arvates tasuks kindlasti katsetada sellega, et mõjub ikkagi. Jaa, ja hästi soojana mõjub ja tegelikult ka akustiline efekt on kindlasti. Ja sest ta on suhteliselt paks kangas. Mitte väga on selline õhuke. No väga tore oleks kasutada kodudes ka selliseid puuvillast kobeläänkangaid. Kas oleme teinud lastetuppa öökullid, kus siin peal on praegu 2,80 on ta lai, ta on hea kasutada. Voldikardinaid, sellised lõbusad ja mis on siis ka voodi katteks, mida võib kasutada. Mööbli peale panna, sest nad on mööblikangad ja nad on 100% puuvilla. Nii et looduslikud materjalid, et jäävad ka väga kenad ja nägusad.